Atu caan hi Gospel Ministry hna tawlrelnak in a voihnihnak Pathian bia ka chim a si i tutan ah hin anmah nih chim dingmi tlangtar an nei i cucu khamhnak kong ti a si i cuticun hi khamhnak kong ah atu caan hi a voi thumnak ka chimnak a si. A voi khatnak le a voi hnihnak kha Biakam Hlun ah khamhnak timi he aa pehtlai in chimnak ka nei i a voikhatnak hi ka chimmi kha khamhnak timi Baibal uk 60 le uk ruk lakah voi 90 le voi kua a ummi lak i a voikhatnak a simi Exodus tiah kan rak theih i a sullam in ka lehmi Baibal ah cun chuahlannak ti a si. Cu chuahlannak dal 14 caang 13nak ah hruaitu lianngan bik a simi Moses nih Pathian miphun Izipt saltannak in a chuahpi i nithum an kal hnuah Rili Sen kam an phak lioah a rak chimmi bia a si. Izipt siangpahrang Faro nih chuak u tiah order a chuah i siangpahrang nawl in an chuak. A thli thup in an zaam hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Izipt ram i an chuah hnuah Faro siangpahrang nih a lungthin a thlen i a ram in a chuahtermi a sal Pathian miphun hna cu va dawi u tiah nawl a pek i Ralkap lakah a ṭhawng bik hna le rangtum lak zongah a ṭhawng bik, rangleng lak zongah a ṭhawng bik hmangin an dawi hna i nithum hnuah Rili Sen kam an umnak hmun ah an phak hna. An au hnawh hna i kan thah dih hna lai. Kan ram in an i kalpimi sui le chawhlawn vialte kan kirpi ṭhan lai tiah an rak au i an aunak aw cu an theih cang. Cucaah Israel mi cu vansang lam in an um. Zeicahtiah an hmailei ah zeitihmanh in minung ṭhawnnak i tan khawh a si lomi Rili Sen meng 12 a kau i pe 170 tiang a thukmi kam ah an um lio si. An hnunglei in anmah thattu ding Faro ralkap an phan ve cang. An van a sang i culio ah an hruaitu Moses sinah an chimmi cu Izipt ram ah thlan a um lo ruangah maw hika these ram i thi dih dingin na kan hruai tiah an ti. An vansannak kong cu an hruaitu pa sinah an chim. Culio ah Moses nih an sin i a rak chimmi cu ṭih hlah u law dai tein um ko u. Nihin ah Jehovah Pathian nih nan ca i a tuah laimi khamhnak khi zoh u. Nan hmai rili sen zong zoh hlah u. Nan hnunglei i nan ral ralkap zong zoh hlah u. Nan zoh dingmi cu pakhat lawng a tang i nihin ah Jehovah nih nan caah tuah laimi kha khamhnak kha zoh u a ti. Cuticun Jehovah nih khamhnak cu a tuahpiak hna i rili sen cu thlitu hmangin a ṭhenter i leiro ah rili sen cu an tan i varal an phan dih. An hnung in anmah dawitu Izipt ralkap zong cu an lut ve. A hmaisa bik an chuak manh hlan le a hnu bik an kir manh hlan ah Rili Sen cu Pathian nih a tonter ṭhan i cuticun thi dingah an ruahmi vialte an nung i nung dingah an ruahmi vialte an thi dih. Cucu Jehovah Pathian nih a sermi khamhnak Baibal ah a hmaisa bik khamhnak a langmi cu a si. Mah kha zei ruang ah thil a can tiah cun Pathian nih nihin ah kan chim laimi biakam thar i khamhnak fiangte kan hngalh khawh nakhnga tahchunhnak hi a langhter a duh caah a si. A ngaingai tiah nihin ni tiangah Egypt ram le Israel ram karlak ah rili sen a um bal lo. A um bal lo nain zei ruangah dah rili sen lei an panh tiah cun a liannganmi khamhnak kha Pathian nih serpiak a duh hna. Kha rili sen bak khan Pathian miphun hna nih Pathian an hngalh ning ai chap. Ai thleng a si lo, ai chap. Kha hlan vialte cun Pathian an hngalh ning cu sertu in an hngalh. Cucu a hmaan bak. Pathian cu lei le van le chung a um thil ummi vialte sertu a si. Asinain cu Pathian cu khamhtu a si kha an hngal lo. Kha rili sen ri bak khan Pathian nih a sermi khamhnak an co i khamhmi ah an i can hnuah aw kan Pathian hi sertu lawng si loin khamhtu a rak si mu ti kha hngalh hram an thok. A sunglawi ti. Cucu vailamtahnak i Jesuh nih a nunnak pek in khamhnak a sermi kan hngalh khawh nakhnga Pathian nih tahchunhnak in a langhter. Cucun a pahnihnak kan van zohmi kha rili a thuhnak bik ah a ummi ngapi paw chungah a ummi Jonah nih ngapi paw chungin a chimmi cu khamhnak cu Jehovah ta a si. Cuticun Pathian nih Jonah caah khamhnak cu a serpiak ṭhan i ngapi kha bia a ruah i rili chungin chuak law rili kam vawlei ro ah na paw chung i a ummi Jonah kha va luak tiah a chim i nawl a pek i ngapi zong nih cun Pathian chimmi nawl a ngai i Jonah cu rili kam leiro ah a luak i a nung. Khamh a si. Khamhmi ah ai cang. Khamhnak cu Pathian nih a tuah i cu khamhnak a cotu paoh cu khamhmi ah an i cang ti cu fel le fiang tein kan hmuhmi a si. Nihin cu a voi thumnak a si i biakam thar ah kan lut lai i voikhat a tang rih lai. Pathian nih rem a ti caan a kan pek le tutan ah hin voi li chim ding ka si. Hmailei ah voi li cu caan rem ah na nolh ṭhan te lai tiah an ka ti caah tutan hi voi li chim ding ah atu caan hi a voi thumnak ka chim dingmi si. Voikhatnak le voihnihnak cu biakam hlun i khamhnak kan zoh i atu a voi thumnak hi biakam thar ah kan zoh lai. Biakam Thar Baibal a hmaisa bik Matthai dal khat caang 18 in rel hram ka thawk lai i ka rel hlan ah ka rel dingmi kong hi ka chim hmasa lai. Vancungmi nih ngaknu thiang Mary sinah a va kal i nau na pawi lai, fapa na hrin lai timi a chim tikah Mary zong cu awlok a chong i, ya, ngaknu thiang ka si, pa ka hngalh ṭung lo. Vancungmi nih Thiang Thlarau na sinah a ra a phan lai i Pathian ṭhawnnak nih an umpi lai. Cuticun vancungmi nih a chimmi kha Mary nih, aw, Bawipa salnu ka si, na chim bangin ka cungah tlung ko seh, a ti i ngaknu thiang Mary nih cun pa tel loin nau a pawi. Cu tikah Mary a hamtu Joseph nih cu thawng a theih tikah ee nupi ah ka hammi Mary nau a pawi ai a ti. An i hamnak kha let a timh. Cu lio bak ah vancungmi a sinah ai lang i a chimmi kha atu ka van rel lai. Matthai dal khat caang 18 in ka rel dingmi hi keimah nih ka lehmi New King James Version i base ah hmangin ka lehmi si. A bawmtu dingah Mizo ca ka zoh zong a um. Mizo hi Revised Standard Version a si. Mi tampi nih Rualung nih a lehmi cu Dr. PC Biak Sem nih a lehmi kha ai Mizo holh ta leh ko cun ti. Thil hi thei fiang lo i Laimi nih biachim an an ral a ṭha ngai. Bible ka leh lio ah PC Biak Siam nih King James Bible a let rih naisai lo. Asinain Mizo Bible hi ka hrin ṭhan le cangka kum hra ka rak zohmi si. Mizo Bible cu Revised Standard Version RSV in lehmi si. Mah cu revise timi an revise mi cu King James kha si. Cucaah King James he aa naih ngai ngaimi Bible si. Cu kum hra chung ka rak relmi si. Cu zong cu ka zoh caan um. A caan ah Lai Bible zong ka zoh caan a um. Zeicahtiah Bible leh cu a fawi lo. A bik takin Bible ka leh lio kai harh bikmi cu Jerusalem temple kong le cu temple i rian a ṭuan dingmi tlangbawi hnipuan kong leh cu a fawi hrim hrim lo. Cucaah Lai Bible zong ka zoh caan tampi a um. Le cuticun a hrampi ka hmanmi cu New King James Version a si i cuka in ka lehmi kha ka rel cang lai mu, rak ngai law. Jesuh Khrih chuahning cu hitihin a si. A nu Mary cu Joseph he an i ham i an i um hlanah Thiang Thlarau in nau a pawi tiah hngalh a si. Miding a simi a va Joseph nih mualphoter a duh lo i a thli tein an i hamnak kha let a timh. Asinain cu kong a ruah lio ah ngai hmanh, Bawipa vancungmi kha a mang ah aa lang i David fapa Joseph, Mary hi na nupi caah ṭhit kha ṭih hlah. Zeitintiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau sinin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh tiah na sak lai. Zeitintiah amah nih a mi le kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Hika zawn i vancungmi nih Joseph sinah bia an chim lio ah an hmanmi holh cu Hebru holh si. Zeicahtiah Joseph cu Hebru tlangval si i Hebru timi cun Israel tinak mu. Vancungmi zong nih cun vancung holh a hmang lo i Hebru holh in a chawnh i cuka ah nupi caah hammi Mary nih nau a pawimi cu Thiang Thlarau thawng in a si caah fapa a hrin lai a min ah Jesuh timi kha Hebru holh ah Yahshua ti a si. Yahshua na ti lai tiah a rak ti. Zei ruangah dah Yahshua na ti lai tiah a ti. A ruang a tangah a chim i zeitintiah amah nih cun a mi le kha an sualnak chungin a khamh hna lai caah a si. Hi Bible hi mu a grammar a lu le taw hi thlen khawh si, van thleng usih law hitin ti khawh si. Fapa a hrin lai i amah nih a mi le kha an sualnak chungin a khamh hna lai caah Joshua, Jesuh tiah na rak ti lai. A sullam cu zei? Yahshua a sullam cu khamhtu tinak si. Cucaah Jesuh timi hi Oneness UPC hna nih an i lak sual i an palh taktakmi cu Pathian min a si an ti cu te. Sorry tak tak si lam tlau bak si. Jesuh hi Pathian min a si lo. Zeicah Pathian min cu vancungmi nih zeitindah chim lai? Jesuh timi cu Pathian nih vawlei khamtu dingah a thlahmi a fapa min a si. Pathian min a si lo. Cu zong cu fel le fiang tein theih herh mu. Bible hi Pathian zaangfahnak in kum 55 kei cu ka lo hma ah ka neih. Bible kong i theih a herhmi cu Thiang Thlarau thawngin ka theih. Ka theih lomi tampi um lai nain a herhmi cu ka theih fiang tein Thiang Thlarau thawng a si. Keimah fimnak, khuaruahnak, Bible sianginn ka kainak ruang hna a si lo. A hrampi bik cu Thiang Thlarau thawng a si. Zeicah? Thiang Thlarau kha vawlei cung ah a ra lai tiah Jesuh nih a nun lio ah voi thum a rak chim chung lio ah zeidah a chim? Thiang Thlarau a phak tikah biatak chungah an luhpi hna lai. Biatak aan hngalhter hna lai. Thiang Thlarau hi Pathian biatak kan hngalh khawhnak ding sa a rami si. Cu Thiang Thlarau cu kei zong Pathian zaangfahnak in ka nunnak ah a rak phan ve. Ka thlarau he ai tong i cu Thiang Thlarau nih cun a ka cawnpiak i Bible biatak cu a ka hngalhter. Cucaah cun hika i kan cawnmi hna hi ṭha tein zoh u. Jesuh timi Pathian min a si lo. Pathian min cu Jehovah a si. Amah Pathian bak nih mu Moses sinah a chimmi cu Abraham sin le Isak sin le Jakob sinah zeizong tuah kho Pathian ka sinak kaa langhter i ka min Jehovah timi cu kaa langhter rih lo. Nangmah sin lawngah ka min ka chim. Ka min cu Jehovah a si. Mah hi zungzal ca i ka min a si tiah. Cu Jehovah nih cun Pathian nih cun vawlei mi khamtu fapa a thlah. Cu a thlahmi a min cu Jesuh ti si. Pathian min a si lo. Cuticun atu i kan zohmi ah hin a biapi taktakmi cu Biakam Thar ah khamhnak timi cu mu khamhtu nih a nunnak pe in a sermi kha khamhnak a si. Biakam Hlun i kan zohmi pahnih kha philh hlah. Rili sen ah khamhnak a sertu cu aho? Jehovah Pathian khamhtu. Khamhtu nih khamhnak rili sen ah a ser. A pahnihnak kan zohmi kha Mediterranean rili chungah a ummi nga pipaw chung i a ummi Jonah caah aho nih dah khamhnak a ser? Jehovah nih. Biakam Thar i khamhnak teh aho nih dah ser lai? Khamhtu nih. Cucaah cun vancungmi nih Joseph, nupi ca na hammi Mary hi ṭhi ko, ṭih hlah. Nau a puaimi cu mu Thiang Thlarau thawng a si i fapa a hrin lai. A min ah khamhtu na ti lai. Tinak rawh a si cu. Hebrew holh i Yahshua cu mu khamhtu tinak si. Zeitindah cucu fiang tein kan thei? Bible kan zoh lai mu. Jesuh kong ṭialtu minung pali lakah mu Pathian a ṭhatnak bik cu Jentail pa Pathian nih a rak kan pek. Matthai zong Judah mi, Marka zong Judah mi, Johan zong Judah mi. Pakhat pa a simi cu Luka hi Jentail pa si. Amah hi Baibal ah a kong a chimmi pakhat lawng a um. Kolos dal li cang 14 ah Paul nih kan dawtmi sibawipa Luka nih nan kut an tlaih hna ti. Cuka cun Luka cu sibawi a si ti kha fiang tein Baibal nih a chim. Cu pin lei cu mu amah kong tuanbia le a chung le tuanbia pakhat mah Baibal nih a chim lo. Sibawi a si ti a chim i mi sawhsawh a si lo hi sibawi cu. Laimi lakah sibawi a ṭuanmi paoh cu mu tanghra an awn lio ah a tlawm bik ah kungṭhu pali a hmumi lawng lawng sibawi rian ṭuan ko. Mi sawhsawh nih sibawi rian cawn khawh si lo. Cathiam bak mi nih an cawn. Cucaah cun Jesuh kong ṭialtu pali lakah sibawipa Luka kan rak neihmi hna hi mu zeitluk in dah Pathian hi a ṭhat. Cu sibawipa Luka nih Jesuh kong a rak ṭialnak Jesuh a chuah zan ah Vancungmi kha a ra i bia a rak chimnak kha kan hmu i cucu Luka dal hnih kan van zoh lai mu. Baibal hi ṭha tein zoh a ṭha. Ka cu Baibal lawng ka chim. Laimi phungchim cu atu lio ah hin Facebook vawlei ah kan um i Facebook ah ka ngai tawn i Laimi lakah evangelist kan uar ngaingaimi mipi nih kan uarmi cheukhat hna cu an biachim ka ngai tawn i Bible siloin biazatla an chimmi a tam ngaingai. Cun nihchuak capo a chimmi zong an um. Ka sia hi a rem lo ngai ngai tawn. Aw, Pathian bia chim hi za ko nain Peter cakuat dal li kuat khatnak Peter dal li ahcun zeidah kan hmuh kha? Mi nih phung a chim ahcun Pathian bia ning tein chim seh. Laimi pastor tampi cu an hrin ṭhan lo caah pulpit cungin Bible an rel i an relmi Bible khan chim ti lo. Biazatla ke cu mi pa nih cu pa nih cu ti na ti cu pa nih cu ti na ti ti. Cu chim ka duhmi cu an ti an duhmi paoh an chim cang. Pathian bia an chim ti lo. Cu ruang salai Laimi hi kan kalnak ram paoh kan mual a pho. Khrihfa kan sinak hi mu kan chungnun he ai thleng bak lo ti ca fiang ko tete a lang. A chimtu zong ai thleng lo i a ngaitu zong ai thleng lo i Pathian biatak nih kan nun hi a thleng bak lo i cucu a poi bikmi a si zungzal ka timi si. Cucaah cun Pathian bia chim ding si ko. Pathian nih thluachuah pekmi cu mu biachim thiam kha thluachuah pe lo. A bia lawnglawng thluachuah pek. Luka dal li Jesuh a chuah lio ah thil a cangmi a chimmi cu cang rian ah ka van rel lai mu. Cu ram ṭhiamṭhiam ah tuukhal kha an um i an tuu kha khal in zan ah an riahpi. Cun ngai hmanh, Bawipa vancungmi pakhat kha an hmai ah a dir i zoh tuah ti. Vancungmi bak. Jesuh a chuah lio ah hin mu vancungmi cu van khualipi bak kaltak in hi vawlei ah an ra ti kha Bible nih a chim. Hihi speaker a si, amah lawng si. A tang kan rel tikah cun mu kan hmuhmi cu chikkhat te ah vanmi sinah van lei mibu kha an i pum i Pathian kha an thangṭhat. Speaker amah lawng si lo, van lei mibu hla an rak remh. Cucaah Jesuh a chuah hin vancungmi an um kho bak lo. Mizo pawl hla an sermi hi mu a sunglawi taktak. A ngai in van khua a reh zo ta ṭapin len thlir a. Jesuh a chuah lio i vancungmi hna kha van a um kho loin vawlei ah an ra i vawlei mi khamtu a chuakmi Jesuh lawm ding an ra. Jesuh a chuah lio i Jesuh a chuah a lawmtu hi vancungmi Sualnak a ngei lomi vancungmi hmanh nih Jesuh chuah an lawmh lio ah tu lio ah hin mu atu kar hrawng ah hin Christmas lai paoh ah hin Christmas lawmh hi a, a herh lo ning ca a post mi tampi an um. Cu zan kei cu ka sim tawn. Vancungmi hmanh nih an lawmh. Ziang an lawmh lai lo. Christmas cu kan lawmh bak ding a si. Kan lawmh ding belte zeitindah kan lawmh timi kha biapi. Christmas lawmh lo ding timi hi khuachia na rami cawnpiaknak bak si. Fel tein kan hngalh hau. Kan hnung le Christmas lai ah ka sim kha Faith Defending Ministry page ah rak zoh hmanh u. Ṭha tein ka chim. Cucaah vancungmi hmanh an ra. Zeidah an chim? Kha vancungmi speaker nih tukhal hna sinah zeidah chim? A chimmi kha ka rak ngai ka rak rel cang lai mu. Cuticun vanmi nih an sinah ṭih hlah u, zeitintiah mi vialte caah lunglawmhnak thawngṭha kha ka ratpi. Mi vialte caah lunglawmhnak thawngṭha. Vawlei cung i thawng hi mu mi vialte ca lawmhnak thawng a si bal lo. Mi cheukhat ca lawmhnak lawnglawng si. Cheukhat ca cun ṭahnak hna rak si cu mu. Ruat hmanh u tu lio kan ram dothlennak ah hin khat le bu an rak thi tikah ralhrang te min kan bunh hna i an thih tikah kan nih le hi kan i lawm i an thi zong ti an ti duh lo i Facebook ah minung pathum hell an kal hna an ti cu mu hell an kalter hna nei ti an i lawm tuk. Cu lio ah khat lei a thimi chungkhar zeitluk in dah an ngaihchiat hnga ti ruat hmanh u. Vawlei cung i thawng kan timi cu mu mi vialte caah lunglawmhnak thawng vawlei cungah pakhat hmanh um lo. Atu i vancungmi nih tuukhal hna sinah a chimmi cu mi vialte caah lunglawmhnak thawngṭha he dawh ka rat cu. Cucu zei? A tangah ka van rel cang lai mu. Ṭha tein va ngai hmanh u. Nihin ah David khua ah nan caah khamhtu Khrih Bawipa cu a chuak cang. Mathai kan relmi kha philh hlah u mu. Vancungmi ṭhiamṭhiam nih Joseph sinah an chimmi cu na nupi Mary cu ṭhi ko, nau pawimi Thiang Thlarau thawng si fapa hrin lai a min ah Jesuh tiah na ti lai mu a ti kha. Hika kan relmi ah vancungmi nih tukhal hna sin an chimmi cu mu nihin ah nan caah David khua ah Jesuh a chuak an ti ti lo hi. Zeidah an ti? Khamhtu a chuak. Aw. Sibawipa Luka kan neihmi cu zeitluk in dah a ṭhat. Anih cu Jentail mi a si. Cucaah vancungmi nih Joseph sinah an rak chimmi anmah Hebrew holh i Yahshua timi kha Jentail vawlei nih an thei lai lo ti kha a hngalh caah sibawipa Luka nih cun Jentail vawleipi nih hin a hngalh khawh nakhnga ding caah nihin ah nan caah David khua ah khamtu a chuak cang. Khrih Bawipa cu Dawtmi u le nau hi bia ngaimi hna ṭha tein nan ngai ko lo maw? Biakam thar ah khamhnak timi cu aw khamhtu nih a ser a herh cu. Biakam hlun i kan cawn ciami kha rili sen ah khamhnak cu aw khamtu Jehovah nih a ser. Mediterranean rilipi chung i a ummi ngapi paw chung i zawn ah khamhnak caah a sertu cu Jehovah Pathian a si. Biakam thar ah nang le kei le vawlei caah khamhnak cu khamtu dingah Pathian nih a thlahmi a fapa neihchun Jesuh nih a sermi si ee. Mai fel tein kan theih a herh taktak ti. Cucaah cun vailamtahnak thing cungah Pathian nih a thlahmi a fapa Jesuh nih a sunglawi taktakmi a nunnak pe in misual caah khamhnak a ser. Cu khamhnak a sertu ding cu Mary nih a pawi i a hrin tikah vancungmi nih Hebru tlangval sinah a chimmi cu Na nupi Mary cu ṭhi ko, nau a pawimi cu Thiang Thlarau sin a si i fapa a hrin lai a min ah Jesuh Yahshua na ti lai. Mah cucu a sullam kha Jentail vawlei nih a hngalh a herh caah vancungmi ṭhiṭhiam nih tuukhal hna sinah a chimmi Jentail pa sibawipa Luka nih cun nihin ah David khua nan caah khamhtu a chuak cang. Khrih Bawipa cu tiah a rak ti. Dawtmi u le nau hna, Biakam Hlun i khamhnak kong kan cawnmi kan theih i Biakam Thar i khamhnak kong kan cawnmi zong hi fiang le fel tein kan theih cu a herh taktak ti. Biakam Thar i khamhnak cu vailamtahnak ah khamhtu Jesuh nih a nunnak dihlak pe in a sermi a si. Cucaah cun atu lio ah hin Faith Defending Ministry phei zongah ka chimmi cu vailam cungah Jesuh nih a chimmi bia pasarih ti a si i tuzing hi a pathumnak le sorry a palinak le a panganak ka chim i Facebook zongah ka thlah. Faith Defending Ministry phei zongah ka thlah. Cuka ah Jesuh nih vailam cung i bia a chimmi pasarih lakah Johan dal 19 caang 30nak ah fel tein kan hmuhmi cu zeidah a si tiah cun ka van rel ta lai mu. Cuticun Jesuh nih mitsur thor kha a din hnuah ai lim cang tiah a ti. Thlantlang holh in ka ṭial caah ai lim cang tiah ka ṭial. Hakha holh ahcun aa lim cang ti a si. Baibal ka leh lio ah hin Thantlang pengmi Dawn khua ka si kha kaa philh lo i cucaah cun a tam deuh cu Hakha holh ka hman ko nain Thantlang holh kha ka lehmi Baibal ah hin ka tenh caan a um. A biapi bikmi pakhat cu Adam sual i a tluk ni ah Pathian nih van khualipi kaltak bakin an tluknak hmun Eden dum ah khan a va kal hnawh i Adam sinah bia pathum a halmi lakah a pathumnak pakhatnak cu khuazei dah na um, pahnihnak cu aho nih dah an chimh, a pathumnak cu ei lo ding ka timi thei kha na ei dah ra, dah ra hi mu. Hakha holh bak si. Thlantlang le men nih dah ra kan hmang bal lo. Cu ruangah cun khaka zawn te zongah khan Thlantlang holh ka hman i ei lo ding ka timi thei kha na ei hlah maw tiah ka leh. He a um ko tu zong. Thlantlang holh ka hman caan tete a um. A dihlak cun si lo. Thlantlang mi ka sinak khi ka lehmi Baibal ah a langh ve zong a herh ka ti. Atu i ka relmi zong ah khan mu. Vailam cungah Jesuh nih bia pasarih a chimmi lakah a biapi mi pakhat cu aa lim cang. Hakha holh. Thlantlang holh ai lim cang. Zeidah a lim? Aa limmi cu zei? A biapi ngaingai ti. A cunglei te kha ka van rel lai mu. Cu hnuah Jesuh nih thil vialte a tling cang ti kha a hngalh i thil vialte a tling cang. Zei thil vialte hme a tlingmi cu a tawinak in ka chim lai maw? Khamhnak a tling cang. Vawlei ser hlan ah Pathian nih a rak ruah cangmi cu vawlei ser hlan ah timi cu khuazei dah um? Efesa dal thum cang 11 ah khan fel tein a um i ka van rel ta lai mu. Zeitintiah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a tlintermi kha zungzal a rak i tinh ningin a si. Vailamtahnak ah tlinter a simi khamhnak hi Pathian nih zungzal in tuah awkah a rak i timhmi a si. Pathian zungzal khuakhanmi God's eternal purpose a si. Adam sual i a tluk ruangah namchan in Pathian nih a tuahmi a si lo. Adam sual a tluk hnu khan Pathian nih aw zeiti awk ṭha ka sermi minung nih a ka kal tak i sual a tlu cu ruangah cun a khamnak ka ruah a hau timi ah Adam a tluk hnu i namchan in a ruahmi a si lo. A zi paw kawl holh an ti. Mirang holh emergency an ti ti. Bible hmun thum ah ka van rel ta lai mu. Ṭha tein van ngai hmanh. A pakhatnak cu kuatkhatnak Korin dal khat sorry dal hnih caang sarihnak ka rel lai. Asinain Pathian biathli fimnak tu kha kan chim tawn. Aa thupmi fimnak kan sunparnak ding ah Pathian nih vawlei ser hlan in a rak fehter cangmi vawlei ser hlan in ti si. Khamtu Jesuh nih misual khamhnak vailam ah a tlintermi kha Pathian nih vawlei ser hlan i tuah a rak i timhmi si. Adam a sual hnuah namchan in a ruahmi a si lo. Efesa dal kha cang li ka rak rel ṭhan lai mu. Amai ah a thiangmi le sawi awk um lomi kan si nakhnga vawlei ser hlan in amah thawngin dawtnak in a kan thim cang. Vawlei ser hlan in Pathian nih nang le kei hi a kan thim. Khuazei ah Jesuh Khrih ah Zei in? Dawtnak in. Pathian nih ani ani ni ti minung a thim lo. A kan thimnak si Jesuh Khrih a si. Jesuh ka khamtu le ka Bawipa si tiah na zumh ahcun Pathian thimmi ah nai cang. Cucu vawlei ser hlan in a ti ai. Voi hnih mu. A voi thumnak ka van rel ṭhan lai mu. Kuat khatnak Peter dal khat caang caang kulnak a si i a fian deuhnak dingah caang 18 in rel hram ka van thok lai mu. Kuat khatnak Peter dal khat caang 18 in rel hram ka thok lai i ṭha tein rak ngai hnik. Nan pupa hna nih nan pupa hna sinin nan comi pakpalawng a simi nan nunnak chungin a rawk khomi sui le ngun in tlanhmi nan si lo. Asinain tlinlonak le dotlak lonak a ngei lomi tufa thi bantuk a sunglawimi Khrih thisen in tlanhmi nan si kha nan hngalh. Amah cu vawlei ser hlan in a khau-khi cang i Jesuh hi vawlei ser hlan ah nangmah le keimah tlanhtu ding i khaukhimi si. Ṭha tein ruat. Cucaah atu i kan zoh cuahmahmi Biakam Thar i khamhnak Khamhtu Jesuh nih vailamtahnak ah a nunnak sunglawi pe in a sermi khamhnak hi mu. Adam sual i a tluk ruangah a tluk hnu Pathian nih namsan in a ruahmi a si lo. Adam umnak ding vawlei hmanh a um hlan ah Pathian nih vawlei a ser hlan hrimhrim in cu thil cu a rak ruah dih cang. Zeicah? Pathian hngalhnak nih ri a nei lo. Pathian cu zeizong vialte hngaltu si. A hngalhnak nih ri a ngei lo. Cucaah cun vawlei ser hlan in zeidah hngalh? Vawlei ka ser lai, cu vawlei ah cun keimah he ai loin minung ka ser lai. Cu minung nih cun ka nawl a buar in sual a tlu lai. A chung i ka chiahmi a thi kho lomi thlarau cu khamh a herh te lai ti kha vawlei ser hlan in Pathian nih a hngalh dih cang. Cu ruangah cun biakam thar i khamhnak a sertu khamhtu Jesuh hi atu kan relmi ah vawlei ser hlan in Pathian nih amah cu a khaukhih cang. A mak tuk ti. Khuaruahhar bak si ti. Cucaah dah kaw Hebru cakuat dal hnih caang thum ah zeidah a chim tiah cun ka van rel lai mu. A Bible hi ṭha te kan rel hi a ṭha ko ti. Van ngai hmanh. Hi tluk in a nganmi khamhnak hi zeirel loin kan um ahcun zeitindah kan luat khawh lai? Hi tluk in a nganmi khamhnak. Khamhnak hi zeitluk in dah a ngan na thei maw? A ngan ning a sum tahnak cu aw. Vawlei ser hlan hmanh in Pathian nih a timhlamhmi si. Tha den ruat. A lianngan ning cu mu. Vawlei ser hlan hmanh ah Pathian nih tuah dingah a rak i timhlamh cangmi a si. Mah cucu a timhlamh ning tein Adam sual le tluk nih Pathian nih bia a phuan, a thlam in a langhter. Cu hnu ah cun rili sen ah khan tahchunhnak in a langhter. Profet hna hmangin a phuan cuahmah i cu tikah a caan a tlin tikah Pathian nih a fapa ngeihchun cu ngaknu thiang Mary pawinak le hrinnak in a chuahter i cu a hrin lai a hrin lai bak ah vancungmi nih Joseph sinah na nupi Mary cu thi ko, fapa a hrin lai mu, a min ah Yahshua Jesuh khamhtu na ti lai. Cu khamhtu a simi Jesuh nih cun misual nangmah le keimah khamhnak cu a nunnak sunglawi pe in vailam ah a rak ser caah vailam cungah Jesuh nih a chimmi bia pasarih lakah ai telmi cu aa lim cang, ai lim cang. Mirang holh na rel thiam ahcun va rel. It is finished. Finished timi cu na hal ko lo maw? Laimi lakah a fiang bikmi cu lo thlomi kan si. Lo taw in lo kan thlo lengmang lo lu ah chuak lak kan thlawh ahcun mu finished. Lo thlawh ka lim cang. Thlawh ding um ti lo, tang ti lo. Tinak si. Cacawng mi nih ca cawn i tang hra on a lim. It is finished. Ai lim ai. A pe ti lo zong a tang hra on ah cun cawng sa rian a ṭuan kho cang. Cawn ding vialte a lim. Finished. Vailamtahnak thing cungah khamhtu Jesuh nih nangmah le keimah misual caah khamhnak rian cu a nunnak pe in a lim. It is finished. Fiang tein na hngal maw, dawtmi unau? Mah hi Laimi nih a hngal lo ca dah kaw. Laimi nih cun finish aa lim cang timi hi a a tangmi um rua aa lim rih rua lo kan ti. Khamnak hmu ding kan i zuam ciammam i sualnak vialte hrial kan i zuam i ṭhatnak vialte tuah kan i zuam i cucu zei tuahnak ah ka tuah khawh te sila khamh ka si te lai, ka tuah khawh lo le khamh lo ka si te lai, hell kal te lai. Cu sullam cu zei? Khamhnak kha an tuah i anmah kha khamhtu ah an i cang i khamhnak tuah an i zuam i khamhnak hmu ding in an i zuam cu te. Cucu na ve Lairam ah kum 50 le kum nga ka chim cu. Nangmah nai zuamnak kha na khamhnak caah bawmtu a si lo, dawntu a si. An khuaruah har tuk. Jesuh nih vailam a lim. Minung nih khamhnak sa tuah ding a ngei lo. I zuam ding a nei lo. Kanmah kan i zuam hlan ah Jesuh nih a nunnak pen ai rak zuam. Cucaah vailam ah aa lim cang. Ai lim cang. Vawlei hi ka rat hnawhchanmi Pa Pathian nih a ka thlah chan misual caah khamhnak cu ka lim. Pathian nih a miphun Israel mi hna caah vailamtahnak ah khamhnak, sorry, rili sen ah khamhnak cu a lim. Israel mi nih pakhat hmanh an tuah lo. Rili sen ai ṭhennak dingah an kutdong par hmanh a cawl lo. Zeicah? Khamtu Jehovah nih a tuah i a lim. Lim ciami si. Rili sen ah Pathian nih a sermi khamnak kha a zat ceu a ser lo. A lim dih. Cucaah Moses nih zei ti? Nannih cu zeihmanh nan tuah herh lai lo. Jehovah nih a tuah dih lai khamhnak cu. Mediterranean lili chungah Ngapi paw chungah a ummi Jonah kha ti leng i leiro a chuahnak dingah amah nih pakhat hmanh a tuah lo. Pathian nih ngapi kha bia ruah i a fial i Pathian nih a tuah. Cu ruang Jonah nih zei ti khamnak cu Jehovah ta si. Biakam thar i khamnak zong hi vailam ah Jesuh nih a lim. Minung nih tuah ding samzai ngaw hmanh a nei lo. Jesuh nih a lim cangmi khamhnak thawngṭha na hna nih a thei i na thinlung nih zumhnak na cohlan ahcun Thiang Thlarau a ra lai i cu Thiang Thlarau nih hmel an chunh lai i aman an khan lai i khamhmi na si lai. Khamhnak rian hi i ṭuan hlah. Khamhmi si i zuam hlah. Jesuh nih na ca ai zuam i vailam a lim cang. Lim ciami ka zumhnak in co law khamhmi na si lai i khamhmi na si hnu tu ah nangmah ca si ti loin aan khamhtu Jesuh caah ṭhatnak tuah na thawk lai. Khakha na thlarau khamhnak ca si lo. Na thlarau aan khamhtu Jesuh caah a si. Laimi nih khamhnak biatak kan theih herh ti. Aw, a va sunglawi dah. Nihin kan theihmi hna hi a ngaitu vialte sa Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.